Blair gan Steve Evans, dycr yn y flaen, Wandwyn, a dwi'n cael ei dynnu lawr. Fe fydd lliw y cerdyn rwan. Coch sy'n ei feddwl. Oedd o drwodd, ie, mae'r cerdyn coch allan. Mae chwaraewyr Caernarfon yn protestio ddeud bod yna chwaraewyr yn dod ar draws. Coch i gyn chwaraewyr Cymru. Tuag at y postyn pella. Benia gan James Davies arbediad o Didog ar y golwr. Ar fenthyg o Lerpwl. Mi oedd no Edwards ar y llinell hefyd. Jordan Evans allan i Mwandwe. Yna 3-4 yn neud i ffordd tuag at y cwrt Cosby. Jordan Evans sy'n tu allan i'r cwrt nôl i Mwandwe. Ar ei droi Der Ergyd yn flachio dros y traws. Darren Thomas, Bradley yn ei gyn ei flaen. Colli allan i Walker, sgwar i Jordan Evans. Ar ei droi Der Ergyd yn taro cefn yr hwyd. A'n aml, da ni'n gweld Jordan Evans yn taranu fo'i droi De. Ydy werth cynnig, mi dalodd i ar ei ganfed. Darren Thomas, Bradley sy'n flaen, ond Williams i darllen lle oedd yna'n mynd yma. Williams ar ras gyda Griff John, ydy yn cyrraedd o flaen Doni Wfyd. Mae'n disgyn yn garedig i Williams ar beidiau dwych gan Orsinski. James Davies. Byddai'n ffigio, ddynnu ar draws i Jordan Evans, y solliad i Williams. A tackle wych gan Cartwright. Ysgamit gat y cwrt Cosby, bydd Heibi Rowland, bydd yn y cwrt Cosby cael ei faglu. Mae'n gic o'r spotyn. Na, dydy ddim. Mae'n gic rhydd. Ond mi oedd yn y fan ar lle y dyfarnwr. Thomas mewn i cwrt Cosby, Bradley dydy mewn ar y bost un pella. Arbediad wych gan y golwr Cartwright hwnna lawio. Kai Tools oedd i ar un o'r amddiffynwyr. Mills Evans dwi'n meddwl. Roberts, Letsaws. Mewn i'r cwrt Cosby. Yna cyfle mae Williams. A mae'n dyblu. Mantais y dre newydd. Trydydd gol mewn tair gêm i'r ymosodwr.